Tarusan di kampung mudia simpang kapau jogo aranda tarikan jalan bukit tinggi nyampang anak indah babalia saki ayah kota baru batana tasirah badabe ayah tabari yang enak lai bana urang menyilau tapi sehingga janjang sajona nak kan buang
badan dikurangkan, mbak itu sayang pakai anak, kok lai suak membalih gunung. Sedang sakit menangi badan, kawan galak nyolai banyak, kawan harus suasari basuh. Oi anak oi, oi, kawan harus suasari basuh. Kamalah sakit dikatakan indah ado tampe batanyo lahirang rumah basinya. Niai anak ayah gadangan enak, kapan mimpi yang ayah kutugo kini lareh karantau. Oh,